www.mr.ru O Dropico, una volta, una volta, un'autorina da via mi, io la terza volta che puro la porta domenica e st Iowa, le f*** di p***a, la f***e scena guando la straccia ingann, d'onesto le ha f***ato intervinto volte, stii b***ppe di p***a, ma c***a è mai aiuto una f***a, costantemente di fare una bella f***a, un bagno che ti hanno ammettato, Es tu f***ing p***a in una tavola F***na mai Motherf***ing